Voikhat lai ah milianpa pakhat cu a pyawkhayi ṭhuat ding nuam pawl dingin a rualpi pawl a sawm ih an rualvah zate in timbaw thawn khual an tlawng nuam an tawl. Cuti ih timbaw sungah nuam an ti zet lai ah rinlopi in an timbaw cu a siat ih tidai sungah a pil. Cuticun annih tla an rualvah zate in ti sungah an pil ih an rualpi zate in an thi. Asinain milianpa cu vanṭhat thlak zetin an timbaw kehnak ihsin thingpheng pakhat kha a kai ngah ih cumi thingpheng a pawk ruangah a nunnak liam loin a dam khuasuak thei ih ni reipi hnuah cumi pinle ih ṭun pakhat ah a thleng a si. Cumi ṭun ahcun zohman an um lo ih amah lawng a si tikah um khuahar a ti thei zet ih hiti ih leilung ih um men cu a cang thei lo ruangah a umnak dingin deuthlamte a sak ih deuthlam sungah a um ih theirah pawl ei in a nung ṭheu. Zankhat cu rinlopi in a thlam kha a kang ih a alh hluahhlo tikah a thinheng tuk ih Pathian hnenah, "Ziang sualnak lawmmam so ka nei ih hi lawmmam in in hrem? Ka sungkua pawl hnenin in lak ṭhen ih keimah ten in ret, ka rualpi pawl le in thahsak ṭheh zo. Tu ka thlam le in kangsak lala, ziangah so cu lawmmam in i hrem ih i huat?" tiin a phun rero. A thaizing ah a umnak ah timbaw pakhat a ra ih Captain pa a ra suak tikah Captain pa hnenah, "Ziangtin so hinah ka um ti na theih thei?" ti a suh tikah Captain pa cun, "Mizan ah mei alh ka hmu ih aw khinah minung an um ruangah anmah bomnak duh ah signal in pe a si ti ka theih ruangah nangmah lo bawm dingin ka ra a si," a ti. Cutikah milianpa cun a theithiam sal ih, "Bawipa, in ngaithiam aw, ka hrang ih ṭhatnak ding ih na tuahmi kha ka hrang siatnak dingah ka ruat ih ka phun ka zai ka lo mawhthluk rero a si. In ngaidam hram aw," a ti ih khukbil in thla a cam sal. Cumi hnuah Captain pa a thlun ih inn ah an tlung ih a sungkua pawl thawn lungawi tein an tong aw sal a si. Pathian kutcak hi cikhat lawng si loin a phunphun in a lang thei a si. Curuangah kan nunnak ah harsatnak kan tuar caan ah Pathian in in hrem hmang kan ti ih kan phun kan zai ṭheu. Cuti si sawn loin Pathian remruatnak hi hngakthiam in Pathian hnenah ziangkim ah lungawi thu kan sim ringring ke uh. Ziangahtile Pathian cu a ṭha a si.